Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Puji syukur, alhamdulillah, kita aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan izin Allah, pada malam hari ini telah dapat kita berkumpul dan hadir bersama-sama. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kita sampaikan buat junjungan alam, pimpinan umat Islam, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang kita muliakan Al-Mukarram, Al-Maghfurlah, Almarhum Syekh Haji Ali Imran Hasan. Mudah-mudahan Allah meninggikan derajat beliau dan semoga beliau selalu menyertai kita dengan restu, meskipun jasmani beliau tidak hadir pada malam hari ini, tapi yakinlah, mudah-mudahan beliau bangga kita bisa melanjutkan perjuangan dan cita-cita beliau, meskipun kita serba keterbatasan. Karena cita-cita almarhum Buya kita ingin Nurul Yakin itu berada di seluruh penjuru. Mudah-mudahan Allah meninggikan derajat beliau dan semoga kita anak-anak beliau dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang kita muliakan Ayahanda Abuya Syekh Zulhamdi Tuanku Kerajaan Nan Saleh yang telah sudi membimbing dan menyemangati kita. Alhamdulillah, pada malam hari ini beliau hadir di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan Allah memanjangkan umur beliau dan semoga Allah memberkahi hidup beliau, umur panjang, rezeki murah, penuh berkah, keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Mari kita doakan bersama-sama, semoga beliau Allah kuatkan lahir dan batin, membimbing anak-anak beliau. Kemudian yang kita hormati Abuya jauh-jauh, Buya Peter Boy Virgo yang tidak asing bagi kita dari Payokumbuah. Selamat datang, Buya. Dan insya Allah nanti kita minta kepada beliau untuk menyampaikan sepatah dua patah kata di hadapan kita bersama, dan semoga beliau nanti bersedia. Mungkin sudah ada set acaranya bagi panitia, entah dari acara hati ke hati, entah acara nanti saku-saku ke ketidi, nggak tahu ya. Kemudian yang kami banggakan santriwan dan santriwati, bil khusus yang dikukuhkan pada malam hari ini. Wahai anak-anak kami, sesungguhnya pengukuhan gelar itu bukan berarti ananda ilmunya sudah mapan, akan tetapi sesuai dengan kata almarhum Buya kita, batagak katidiang, batagak goni, cari isi sasudah iko. Kemudian kepada seluruh wali murid, tamu undangan yang datang, dalam hal ini kami tidak bisa menyampaikan panjang lebar, nanti Abuya kita yang akan memberikan nasihat di hadapan kita bersama. Akan tetapi, salaku silang nan bapangka, karajo nan bapokok, mawakili panitia dan pangurus, andai kato ado silang jo siliknyo dalam panyambutan, datang kok indak tasonsong, duduak kok indak tasalami, kok indak talatakkan sasuatu pado tampeknyo, andaikan ado sumbang jo salah, Kami keluarga besar Nurul Yakin mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih atas kehadiran dan kedatangan Bapak Ibu pada malam hari ini. Bil khusus kepada panitia yang telah bersusah payah mengangkat acara ini dan seluruh yang telah terlibat demi mensukseskan acara ini. Mudah-mudahan Allah membalasi dengan pahala yang berlipat ganda. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi, kami selaku silang nan bapangka, karajo nan bapokok, mohon maaf atas segala kekurangan, atas segala kesilapan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih atas segala kehadiran dan kedatangan kaum muslimin dan kaum muslimat. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan di kesempatan malam ini. Lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, hati ke hati yang akan disampaikan oleh Buya Peter Boy Virgo, Tuanku Rajo di Rimbo, disilakan. Astaghfirullahalazim. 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 Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammad Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa zuriyatihi wa ahlul bait, wa khususan ayahanda tuanku kerajaan, wa khususan ayahanda Tuanku Sultan Yusra. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bersyukur kepada Allah, ambo tadi dari Payokumbuah, Subhanallazi asra bi abdihi, lai diperjalankan dek Allah, tapi mungkin dek angin kancang, pakak telingo agak eh. Mungkin. Antah kok baa lo talingo ambo, sahinggo ambo danga salam dunsanak ambo tadi, "Assalamualaikum, salam." Jadi, ndak tontu buahnyo dek ambo, ambo ulang baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, lai sehat kironyo. Yeh, lai sehat kironyo. Kecek ambo kok sakik tadi, bisuak ambo ka manyuruah anta ka ayah awak, pai pariso ka dokter THT. Tapi alhamdulillah, mungkin tadi, mungkin suaro ambo yang abih, yeh. Mungkin ndak tadanga di muko. Diulang baliak, sangek di muko, sangek pulo di lakang dibueknyo. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahillazi najjana minal qaumiz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, yang mana Allah telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita bersama. Maka dengan rahmat karunia Allah, maka telah dapat pulalah kita menghadiri acara yang mulia ini, yakninya acara pengukuhan tuanku dan pengukuhan ustazah. Semoga Allah berkati acara kito, langkah kaki kito dari dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin.